Qanorooq silassarlu saqqummiunneqareermata uteqqippugut, tassa maani isersimasoraarput Kimmernaq Kielsen tamassa. Qujanaq. Aamma tassa Hans Henrik Suersaq Poulsen Messengerikkut attaveqarfigiumaarparput. Kimmernaq, tassa ilissi HH-lu eqalunniinnikuuvusi erinarsoriarlusi. Tassa taanna unnuk manna sammisussaavarput. Qanoq ippa peqataalluni? Nuannertorujussuuvoq. Ataatsimoornerput nuanneqaaq, taanna aallaqqaammut aallalaartarneq nuannertuaannarami, taava una Nunavummut aamma periarfissaqaratta taamatut aallarsinnaalluta soorunalimi, qanoq, nuannertuaannarmat imaattoq akuersivugut taakkunnarnissatsinnut, kammalaateqarlutalu periuserput assigiilluni taakkanermiut taamaammat periarfissaqaraangatta taakkunnarneq nuannertuaannarpoq. Taavalu soorlu nipilersornermi ataatsimooqattussaariaratta nuannisarujussuarpugut. Qilanaarneq tusarnissaa oqaluttuasi. Tassa siullermik ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Tassani peqataanissinni una filmiliannguaq tigulaariffigilaassaatigu. Pan Arctic Vision 2025 Eqalunni ingerlanneqarmat Kimmernaq Kielsen aamma Hans Henrik Suersaq Poulsen erinarsorput. Jaqqa Petersen guitarertuliullugu. Tassanilu ikusimiaq atorpaat pikkunarluinnartumik. Ullorlu taanna Issittormiut qulit nuannerluinnartumik nipilersornermik ataatsimoorput. Nuanneq, qanoq ippa takoqqilaarluni? Utersaarnaq, ja. Alianaak, nuann. Atisasili alutornarneq. Ja, Bibi Chemnitz torrallatai. Ja. Ja. Kusanaq. Tassa maanna Qeqertarsuarmut attaveqarfigivarput Hans Henrik Suersaq Poulsen. Hallo. Halai. Qanoq ippit? Imaattoq message requestimut sunaaffa pisimasut. Ima tusaanngitsuutallalaarsimagiga. Aappi. Ajunngilatit? So ilaana, godmorgen. Tassa Kimmernarlu angalanikuuvusi. Takoqqilaarlugu taanna qanoq igiviuk illit? Qangami isiginnaaqqikkakkut torrassuarpoq, aamma atisagut ila ilissi oqarnissitut torrassuarami, Bibi Chemnitz torrallatareersuaramigit taakkua atisat. Nuannersuarpoq takoqqillugu taanna video. Tassa ilissi naggueqatigut, Issittormiuoqatigut peqatigalugit erinarsoriarlusi unammiartoqataavusi. Aamma taanna siullermik oqaluttuarilaaruk naatsunnguamik kimmernaq. Tassa imaakkamiuna, HH Sianerput immaqa pisoq qaammat ataaseq sioqqullugu, Canadamut eqalunnukassanngimmersugut erinaataa atoriartorlugu. Qangaliangalagama ajunngilaq taali taava. Tassa akuersivugut. Taava aatsaat nalaattornikkut immaqa aallarnissatsinnut ullut quliinnanngortut paaseriasaaratsigu sunaaffa unammisunut peqataasussaalluta. Taannartaa naloqqaarallarparput, uanga isumaqarlunga tassami Pan Arctic nalunngilara Melodi Grand Prix pajaajusoq kisianni. Nå, paaseriaratsigu taava tassa ajunngilaq, erinaq piareersarluarlugulu imaattoriaratta qilanaarilerparput taakkunnarnissarput immaqa aallaqqaammut nalunngisimannginnikkaluarutsigu unamminerussasut immaqa akuersinavianngikkaluarluta kisianni bilitsisereeriaramitigut akuersereeratta imaakkatta nå allatut ajornaqaaq ajunngilaq torrattumik takutitsissuugut. Tassa nuannersuarpoq tuutut peqataasussaasimagaluarami ullut allanngortimmata piffissaq kikkamik uanga HH-lu attavigivaatigut. Peqataarusunnersugut taamaalillutalu paatsoornikkut torrallaasallugu. Sooruna peqataarusussanngikkaluarpisi? Tassami uanga unamminerta tassami immaqa allat ila qinnuteqarrattoqarsinnaagami taamatut. Uanga soqutigivallaanngilara erinarsorlunga, unammillunga. Tassami. Taamaammat erinarsortartuunngilanga. Nuannaralugu taanna aallullugu erinarsorneq ingerlakkusuppara. Taamaammat immaqa apereqqaarneqarsimagaluaruma taamatut akunnagissagaluarpara. Kisianni peqqissiminngerujorujussuarpugut taava. Taamatut peqataagatta una pinerullugu ataatsimoorneq aamma. Ja. Tassa uani pivat unammeqataarusunnak kisianni erinarsortartuullutit nuannaralugu taamaattorlu unamminissaq taanna. Ja, ja, tassami. Ja. Peqqissiminngilanga kisianni aallaqqaammut soorlu. Taamatut aperineqarsimagaluaruma taamatut peqataarusunnerlunga unammillunga immaqa tunuarsimaqqaarsimassagaluarpunga. Taamaammat nuanniinnarpoq, una aamma upperigakku, pisussaassimammata, ila bilitsisereeraatigullu tunuarsiinnaajunnaariaratta taamaattussaasimagami taamaappoq. HH illimmi qanoq misigiviuk angalanersi? Taamani tassa aperineqaratta imanna nipeqarami, uanga eqqaamasakka malillugit. Pausimi nipilersulaarusunngilasi immaqa kimmernarlu erinaq ataaseq. Suna tamarmi akilereerpoq, akilereerlugu uanga ima, qaa ilaanna. Taava uanga akuersereerlunga kammaga sianerfia. Kamma eqalunnukalaarusunngilatit erinaq ataaseq atorlugu. Qaa, marluk nalugatsigu ila unamminerusoq. Qaa, taava tassa, yes, akuersivugut. Taava tassa erinaq ataaseq atortussanngorparput. Aatsaat kingusinnerusukkut paasileratsigu unammisussanngorluta. Tassalu ila billetsit pisiarereerlutik. Taava pisiarereerujuttut eqalunneereerluta taakkua sulisooqarput. Immaqami aamma uagut ersarinnerusumik nipeqarsimasinnaagaluarpugut unamminerusoq. Taava kisianni tassa ila naluara ajuusaarnerunersoq imaluunniit tupaqqanerunersoq taamanna pisoqartoq. Taava kisianni paasereeriaratsigu tupaqqakuttoorsinnarluta sulitikinnatali qilanaarilerparput. Qalunnukarnissarput. Imaallaat aamma misigivarsi. Suu, ilaana. Qujanartumik, qujanartumik. Uku peqataasut allat qanoq ippat takullugit peqatigalugillu? Ja. Tassa nuannersuarput ingammik ukua Nortingi Pan Arcticimi suliaqartut anguniagarigamikku taanna, Arktikkimi ataatsimoornerunissarput, uku Europaminngaanniit nunani allani aqutsivallaarunnaarlutik immikkuumut peqassasugut. Tassa taanna anguniagaavoq. Taanna Noah-tingi tassaagami soorlu teatergruppiusaq, assigiinngitsunik piffinni suliaqartartut tamatigut taatitsisarput, soorlu Landstingeqarpoq, Folketingeqarpoq. Taava taakku Noah-tingiupput. Taava Noah-tingi suliaqaraangami pinngitsoornatik taasisoqartartussaagamik, taava una Pan Arctic pilersinnikuuaat soorlu Savalimmiuniillutik. Joo. Savalimmiut Danmarkimi namminersulissua taava inuit taasillutik taamatut. Taava savalimmiormiut iluaaginerpaasimagamikku ajorinagu Danmarkimut atanertik massakkuugallartillugu kisianni Melodi Grand Prixmut immaqaluunniit Olympiademut sassarniarunik Danmark erfalasuata ataaniittariaqaramik. Taamaalillutik aalajangersimapput Pan Arctic pilersinniarlugu. Arktikkimi kisimi inuit. Taamaasillutik anguniagaat taanna politikkikkut oqariartuuteqartigalutik kisianni aamma nalunnginnatsigu uagut tassani Arktikkermiusut ataatsimut suliaqaqatigiissinnaanerput anguniarlugu taanna torrattorujussuuvaa. Tassami pissarsiaqarfiginarnerpaavoq taanna, taava soorunalimi aamma nipilersornertaa. Imaallaat aamma nunatsinniit taamatut qanoq sassarpusi. Nunarpullu aamma nittarsaallugu. Ja. Tassuugu peqataasimanersi sammeqqilaassavarput. Tassa Kimmernaq HH-lu allat qulit peqatigalugit unammivusi. Unammineq qanoq ingerlariuseqarpa? Tassa taasisinnaapput inuit ulloq taanna internettikkut. Kisianni tassa nunat uku assigiinngitsut qulit tamarmik tamatta qanoq generalprøveqariarluta suna tamarmi imaat piareersarluagaavoq. Taava tassa inuit taasisinnaapput. Taava erinnat pingasut toqqarneqarsinnaapput, The Most Arctic Song, The Most Revolutionary Song og The Most Community ataatsimoortitsinerpaaq, Arctickermiorpasinnerpaaq, qanoq, revolutionæriunerpaarlu. Tassa taava inuit taasisinnaapput, taava tassa, ja. Taamatut ingerlavoq. Paasivarsimi qanoq taaneqartigisimanerlusi? Naa. Naamik. Taannartaa naluarput. Suu. Taakku aamma imaakkamik ila sianeratta taamani paasilersarlugu unammiartortugu. Sianerluta tassunga ima unammilertugu nunarput sinnerlugu taava taanna ittuat tassami unammineq unammineq taamaajusakkami kisianni aamma ataatsimoorneq taamaammat, ja. Kisianni unammineruvoq tassami, ja, unamminerugami. Ja. Yes. HH, tassa Erinaq, Kimmernap CD-liaaneersoq Ikusimiaq atorparsi Frederik Elsnerip taalliaralugulu erinniaa. Soormitaava taanna toqqarpisiuk? Ila, Ikusimiaq erinaq torrallatarujuugami. Taavalu aamma ila oqaluttuatoqqatsinninngaanneerluni. Taava taanna toqqareeriaratsigu Hans Ole Amundsenip aperinikuugatsigu arlaannik nutaanngorsarlugu sanarfisinnaaneraa. Taava sanarfereeramiuk, uanga Kimmernarlu tassani imaappunga, okay, Hans Ole sanavaa, taava ila elektronikkinngorsaarlugu misilillugu sanagamiuk. Taava tassani torrallallugu ila sanarfeqqikkamiuk. Taava taamaaseriarluta Eqalunniilluta uangalu Jaqqalu Kimmernarlu pingasulluta sungiusaratsigu. Taava torrattorujunngoramik elektronikkinngorluni taavalu aamma oqaluttuatoqqatsinninngaanneerluni taava ingasassuaaleriasaarluni aamma Pingasuulluta sungiusarluta imaat, wow, ila torralleriasaarami. Taava taanna immaqa uagut kimmernarluunnerusoq taanna erinaq toqqarparput imaalluta, this is the song, that's the song. Tulluaramilu. Tungaanummi tassa illit HH Qeqertarsuarmiuttaravit, illillu maani Nuummi najugaqarlutit. Qanoq sungiusarniarnersi iluatsippisiuk? Tassami, tassani, nå, aalajangeriaratta HH maaniillatsiarami aqqusaarluni, taava imaattorneq, okay, ikusimiaq aggeriartortoq, illit qilaat, aamma isumaqatigeereersimagamik Aamundikkullu taakku HH qilaatersorneq taqassasoq, taamaalilluta, nå, isumaqartariaqarami aamma taanna qilaatersornera, suli qilaatersorniutigiinnarnagu. Taava ikusimiami ila torlorsorlunilu pisinnaagami soorlu qilaatersornermi aggertoqartoq, qarasatsinni tamatta tusaasinnaalereerlugu. Tassani taava Hans Ole allaffigipallapparaa. Backing tracksiliupallassinnaavit en, to, tre, asiit taanna duut ila suleqatigiittareeratta. HH pikkoriffigerujussuaramiuk silarsualiorneq assut. Taava tassani tamatta erinat nalunngilluareeriaratsigu Hans Ole, HH aallarpoq, uanga Hans Olelu taanna aaqqissoriarlugu elektroniskerpalaarnera sungiusalaariarlugu Messengerikkut Jaqqamullu HH-mullu nassiuteriarlugu video. Aatsaat Eqalunnukaratta sungiusaqatigiippugut. Qujanartumik aamma Jaqqa pikkorittupilorujussuaq, nalunngereerpara guitarillaqqittorujussuaq aamma. Misilikkatsigu ila HH taanna introliornera soorlu ersinartumik takkuttoqarpalukkiartuaarnerani nipi torrallakkamiuk taava taanna takkutileqaaq. Taamatut aamma isumaqannguatsiarpoq nillianera ila. Torrakkami taavalu isiginnaartut tassami nassuerutigiinnassavarput marloriaannarluta misilipparput ataatsimoorluta lydprøvemi taanna. Takusarsi. Kisianni isiginnaartitsisartutut immaqa aamma ilinniarnerput aamma misilittagaqarnitta nalunngilarput qanoq ilioqqissaassalluta, nalunngilarput nikippallaarutta TV-kkoorutta ingattattajaarutta. Tassami atisagullu nammineq oqaluttuarlutik erinaq una qanoq oqariartuuteqartoq. Suleqatigiinnerput nuannersorujussuuvoq aamma Jaqqa pikkorikkami, taamaammat oqippoq misiliinerput, lydprøve taakku marloriarlugit imaattoratta, yes, taamaassooq ila. Torrallaavillugu. Malunnarpoq aamma kimeeqarluartussaq, qanoq taasarpaat? Ataasiullaqqippasitsi. Suleqatigiinnikuunermi unakasillu ukiut qulit sinnerlugit, min kamera. Nuanneq. Tassa uterfigeqqissavassi, maanna allarluinnarmut saassaagut. Juulleriartuleqaaq, taamaammat juullerpalulaartumik tassa ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Suleqaterput Nukaaka kaageeraliortumik pulaarnikuuvoq. Kaageeraliullaqqissoq Aleqa Hammond juullimut piareersartoq pulaarpaa. Haluu. Tamassa, tikilluarit. Iserniarit. Kaageeraliorniartunga ilagissuarmi imaallaat. Isikuttoorniarit. Igaffiga. Igaffiga. Pinnguartarfiga. Tamassa isikuttoorniarit. Kaageeraliulaarniarpunga. Eqqarsarpunga juullerpalaartitsisariaqarpugut, tipigissuliortariaqarpugut, tassa decembari aatsaat. Iffiukulaartorujussuusarama sioraarsaateqarpunga palas. Punneq 200 grammi. Taava sioraarsartai 150 grammi. Kisianni tungusunnertiornarniaruk aamma 200-utissinnaavat. Taava taakku piskissuatit. Akulerulluarlugit. Piskissuatit manniimaartut akuliullugit. Ataasiakkaarlugu aserulaariarlugit, akulerutilaariarlugit, ataasiakkaarlugu piskerlugit. Taava taamaalereersoq immaqalaannguaq vaniljalissuat. Vaniljestangiusinnaavoq, kisianni aamma imaattoq ajunngitsorujussuuvoq vanilje pastit. Immaqa vaniljevinninngaanniit sanaajugami ajunngitsorujussuupput. Imaattoq Alussaateq affaa. Taamaaleriarlunga. Taava 50 gram kartoffelmel. Halv kop. Taava panikaassiat imaattut. Ukua mikisut arfineq pingasoriarlugit. En. Kingulleq pinnginnerani piskilaarniarpara. Aalakkuminarnerusarami taamaalillugu. Ullaaralaaruma makittarpunga decembarimi, sinissaaruttarpunga decembarimi. Kaangeeraliorneq nuannarisorujussuullugu, nuannarisorujussuugaanni tassa sini pisariaarutiusattarami. Sualummik nutaamik misiliiniarluni, opskriftinik misissuilaarsimalluni. Nalissaqarneq ajorami. Sukkut misissuisarpit? YouTubertarpunga. Googlertarpakka. Kisianni aamma opskriftiuteqarpunga qangali anaanama pii opskrifteqanganittat. Opskriftiu. Una opskrifti YouTubemik nassaara imaattortalik. Kartoffelmelertalik. Siornatigut tassa kaangeeralioraanni kaangeeraq qaffalaartarami soorlu ilusaa allanngulaartarluni. Kisianni paasigakku panikaassiaq ilanngalaarlugu immannguarlu kartoffelmelimik taarsiukkukku. Taava qaffaamilaassooq ilusaa nikinnani allanngornani. Kusanartorujummik kaangeeraliorniaraanni taamaattarpoq. Taava una, uuma opskrift torraaqutaa nillorseqqaanngikkaluarlugu ingerlaannaq tassa aallartissinnaavoq. Nuannertorujussuuvoq. Tassa assilittariaannanngorpara. Opskriftip nuannequtaa. Assalittarniarukku nerrivioqaat panikaassialeqqaartariaqanngilaq. Panikaassialeqattaartaraanni taava aamma kaangeeraq panertorujunngorsinnaagami. Taamaattumik imaaliortaartarpara. Imannak qaleriisiinnarlugu. Qaleriiseriarlugu assalittarlugu. Akui allanngornata panikaassiaqarpallaarnani. Tassa qanorluunniit issutigisumik perusukkukku, qanorluunniit saatigisumik perusukkukku. Nammineq iluarisat. Mamassusaa allanngorneq ajorpoq. Aamma aqitsuunngorneq ajorpoq. Makkuninnga kaangeeraliassanik ilusissaannik peqarpunga ingasattaartorujuunik takorusukku. Kaangeeraliorneq nuannarisallip angerlarsimaffiani kaangeeraliutai. Taava aamma uunnialerukku mannimik taneqqaassanngilaq. Taamaatiinnarlugu uussuat. Qalipaasersinnaavat naqittakkamut. Una aappaluttumik qalipaamik akulaarpara. Taava assak aappaluttuinnanngunnginniassammat aaqqaserpunga. Takussuat. Qanorluunniit ilusilersorsinnaavat piumasarneq. Suunuimut. Kaangeq qaavanut pinnersaatissara. Ima takutilaarusuppara flormelissi. Missiliuinnassuaq qanoq angitigisaq atorniarnerit. Flormelissi. Taava inupparujuit atortarpaat imeq. Imaluunniit immuk. Kisianni uanga atortarpara manniup qaqortortaa. Manniup qaqortortaa torraaqqutigivaa paniaarnerullunilu kusanartorujuuvoq ima qerattartarami. Haa, ataa tassa. Sinaa sukkulaajusanngorulluni aallartikkiartuaaliinnartoq tassa qalappoq. Taava Noah ammarnialerukku, imaluunniit qiornialerukku. Ammanera sapinngisamik mikisunnguaruutissuat, taava kusanarnerusarpoq. Ilusilersornialerukku, mikisoraanguutillugu. Ammanerani aallarniutigeriarutsigu. Ulloriaq iloqialaaq. Immaqaluunniit iloqilaannginneruvoq. Qanorluunniit ilusilersorsinnaavat. Tassa neriuppunga juullimi, juullip tipaattunnartua tamatta misigissagipput, eqqaamallugu annaassusilerneqaratta. Tunissutissapinagu nuannaarutigaluguli tunissut annerpaat tamanna pingatsigu. Toqqussisimanartumik pilluarnarmik kissaallusi juullimi pilluaritsi. Ja, Kimmernakkut HH-lu, tassa nuanneraluaannarpusi. Una ilanngutassiaq takusarput eqqarsaatigalugu. Juullernissaanut ilissi aamma qilanaalereerpisi? Uangaluunniit paaserpianngilara juullilersunassuissaguma ima ulapinnermut. Tassami soorunalimi qanilliartorpat kisianni aamma imatut uanga juullertorsuunnginnama. Kisianni jo, tassami qilanaarnarpoq, qanillippanaasi qilanaarnarsissaaq. Ja. Immaqa ataatsimualaarnissat, nereqatigiinnissat. Suu. Qilanaarnarsimassapput. HH illimmi? Aatsaat kiisami uanga aamma pulaqqammerpunga Christmas spiritimut. Tikikkamali aamma tassunga pinikuunngivikkama, taava kisianni kiisami juullimut pulajartuarpunga. Taavalu aamma taanna ila ataatsimualaarneq, nereqatigiinneq, tassunga piartuarusaarpunga kiisami. Ja. Aa. Tassa. Halai. Halai. Fjernsynikkut, fjernsynikkut. Naa, nuann. Nuann. Nå, naggasiutigalugu tassa Kimmernaq oqaatigivaa Pan Arcticimi uunga tassami peqataarusukkaanni qinnuteqartoqarsinnaasartoq, soorlu aamma nunatsinneersunik taamatut. Qanoq innersuussinnaavisiuk isiginnaartunut, immaqa soqutiginnittunut? Innersuunnarsuarpoq aamma tunisigami annertuumik, tassa taanna anguniagaq ila ataatsimoorneq, taavalu nipilersortartunik allanik peqateqarneq, nunamik allamik miinneq, uku kammattaartorpugut uagut soorlu. Nalunagu uanga inuunimi sinnera kammassani. Tassami sivikikkaluartoq kisianni ataatsimut taamatut sammisaqaqatigiilluni, misigisaq assigiit atorlugu nuannersuarami taavalu periarfissatsialaavoq nunarput avammut saqqummiunnissaa kusanartumik. Ila. Taamaammat innersuukkusunnaqaaq. Aa. HH illimmi? Ila Kimmernaq oqarneratut taanna kammattaartorpugut kisianni aamma oqaannarani ila unnuk taanna tamatta ajugaavugut ataasioqatigiikkatta nunani Issittormiuulluta. Taamaammat innersuunnarsuarpoq isaasalerlugu ajorsarnerput taanna soqutaajunnaarpoq ila ataasioqatigiinneq, paaseqatigiinneq nunani Issittormioqatigiinneq taanna unnuk taanna malunnarujussuarami. Taamaammat nuannisarujussuarpugut tamatta, naak ungasikkaluaqaluta ila Rusland, Norge, Sverige, Finlandi, Alaska, nunarput, Canada. Tamakkua soqutaajunnaarami taava kisianni ila ataasioqatigiilluta nunat avannarliit pillugit unamminerput taanna nuannersuarsuarsuarpoq. Misigisasili aamma tassa qaqugumorsuaq pigisussanngorpasi. Taamaappoq. Ja. HH-kkut Kimmernarlu qujanaq unnuk manna Kimmernaq pulaarsinnaagavit HH-lu attavigisinnaagatsigit nuanneqaasi. Qujanaq. Aammali ilanngutassiamut qujavugut. Uagut marlunngorpat allanik sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut.